Pamirsa, rauh mangkin ayahan pelayanan administrasi kependudukan sampun kaulengan majeng para penyandang disabilitas. Sane ngawinang ipun nenten muatang malih antuk rauh ka kantor Disdukcapil Kota Denpasar, ri sajeroning ngaryanin piranti dokumen kependudukan. Disdukcapil ngrauhin tetiga sekolah luar biasa utawi SLB ring Kota Denpasar. Ring tetiga sekolah inucap, Disdukcapil nglaksanayang pendataan, perekaman, tur nerbitang dokumen kependudukan. Kadis Dukcapil Kota Denpasar Dewa Gede Juli Artabrata ngwedarang, pendataan, perekaman saha penerbitan dokumen kependudukan wantah matetujon antuk ngwetuang krama sane inklusif. Kawewehin program nasional puniki kamargiang nglintangin gerakan bersama sane ngulengang para penyandang disabilitas malarapan pendataan, perekaman tur penerbitan dokumen kependudukan. Sane kaaptiang, prasida ngwantu para penyandang disabilitas sane jagi ngaryanin dokumen legal makadi biodata, KTP elektronik miwah KIA. Lianan ring punika, nglintangin program inucap pacang kadadosang selah antuk ngicen ayahan sane makualitas, pamekas ngenenin penerbitan dokumen penyandang disabilitas, paiketan dane ngaptiang sami baga pemerintahan prasida ngwantu saha ngicenin selah pamargi. Antuk selanturnyane para penyandang disabilitas prasida metu dados krama sane produktif. Dane maosang, sampun ngamargiang fasilitas Adminduk majeng penyandang disabilitas pamekas siswa SLB ring tanggal 7 April sane lintang, magenah ring SLB Negeri 2. Selanturnyane ring tanggal 14 April ring SLB Negeri 1 miwah SLB Negeri 3. Kawentenan siswa ipun wenten 430 diri, tur 100% sampun ngranjing ring pendataan. Asmara Putra, Bali Post.